Yung khongsang bidugi mathakta leiriba makhoi sing ado Karonggi mayumda mahaki sumangmakdada sauraba kabo kayama maikai mari sungdai nipan onana kana khonglibado mamit magna mayek sengna uri yamna wangmi yang tharaklabasu kabo kayado asukki matik chaubana ingan ngana uri makhoi sing ado mathak aduda masado tasin leijari amana hai itaw masi boy khoi koina leithaba phagadrani as thunamak khulapigi mayumna silga paw sitarrabani khasik ta oirabasu safagani daitaw itaw ai kumagi nakhoi ani lehoro asi haidana makhoi ahum adugi manu nipa ma parap kumthakri khamaga nangaudi ani aduna itaw ngai kho karino mahakna toribasibo asi umlak tanja sida soidana sibatari wahai kaya si hai makhoi ani adusu nipa ma kumthakre budugi matung in parap kumtharlami makhoi ahum adu haujikti mirak narak yenglaga hulakpi adugi mayum tamnala ami matamasida Karonggi sumang matulda kabo kai onnuna leiba karong ado thongal tamna phallaung chongthokri khulla sigi lairak khulak ado sinba thungna selai makhoi ahum adusu lambi adugi matai oirak adumak section laksari matamasida mapana sanaribasu karongna onkhiba kabo kai ado phan chongnuna lakpada makhoi ahumna setlibado laptakna uri makhoi ahum adu ubada laktana khongi ngai ko haibagi matagumni khonglak libado makhoi ahum adusu akiba pakhat pa singnabaga loinana tung hane yeng thorakpada uri madu ubada khangpre khang hau thadana adumak khulakpigi mayum tamna senkhri amadi laibak thibana khodi thiduna adumak tu selawi makhoi anidi khotna senkhirami ama adu hagona bakhonari ngai karongna onkhiba kabo kayado phallawna chongsilai aduga lusamadu de lakri sro singnuna adumak maikai yadomda chonglaga satkri matamasida makhoi ani selak libado khulakpigi mayum tamna yaurari khulakpi amadi thaimai larngangi mamampa ngasai makhai wa tanaramadusu kabo kai makhol tabadagi makhoi singadu imungda sangduna adumak section leijarebani mapalomdagi nipani hathu akiba pakatpaga loina na kaurakpasida khulakpi ado thong takna hangdori makhoi anigi sakpham ubada khulakpi aduna sanga ulau haibagi matagum makhut khalaga kausilai makhoi ani supanthari khulakpigi imung tamna sangsin khirami imung hek yaubaga khulakpi na thongi porona du senna lonsan makhoi ani de wa hangjerak ibungo nakhoi ani laklibasi kari kamdauwa nakhoi bungo si pali nai ni yungkhong sangbidugi mathakta leiba tabana tabrani nipa mana pakhatna sor sauna hona mamai mamit adungak sangang asumna paudam jari mani khulakpi aikhoi hom pali nai na ngasiri yungkhong sangbidugi mathakta leibani adubu khulakpi aikhoi lakmina bai taw amadi kabu kayadugi makyata tahori aikhoi di hinnabagi damak selak labani khulakpi aikhoi kamai tawgudabano itaawadu adumak siba tarabra khulakpi aduna ibungo amukta ngaikho nakhoina sadu phathago karigino aduk yamna pakhalibado mahaki marai bakta aduna thu haidana tamkhrabani si soradu sang hontho asumna khulakpi na makhoi singi pokning ado phathabira matung ngayakti sekmong laudi serak asida ngasai makai hauna khonglamba kabo kai makhola desu asum lapthok shebagum tawraklami thaimaina khulakpi hausikti saadasu lapthok khrapa mali ado asum leirabadi ai khoidi kamaina tawdoino sibo karigumba section thorang amadi langkhatpana phatabra kanana tamangamgani gi taibang miyoibagi yumase phakairaga hogairaga sangkani haibasu tamangam manattedo tarai hektamang ngamkhidoini khulakpina ngai khuni ibungo nakhoi ngasai makai yungkhong sangbidugi mathaktagi yeng tharakpada karimata udabrani hayo nipa makhoi aniyado pakatpa thakatpa magaloina na selakpana makhoina ukhiba singado ngasai makai tamnana leibani haujiktada nipa man hairi khulakpi madu tamjigi haidana aikhoi lakpani aikhoi di pungkaw kauri aikhoi na singnari badu sumle khulla sida karong haidna amaiba sarga ama leiribasi makhoi sumang matoldagi
ngasai kabo kaido khongak libado shumang matol adu dilepi aduga mai kai mari sungdai ni pala si on nara khongre I masibu kamdawri bano aina sum khatmada Karong do mahak soyane siramgada mari lakminari bani pa mana mu khair I itaw gi wado madu nataba ai gi sumon ama phongdo ki taw aina sum khanbada kabo kayado mahi phajana hairaba Karong sina soidana magi on mo oiramgani masini aina khaliba sitaw makhoi ani gi wado khulak pi amadi teleriba khunjami amamadi thaimi adusu munna tai aduga amuk asumna khumai adu webungo nahaki marup sina hariba siu asum boira masu yai kanana khangni gi Karong ado kabo kaya dogi makhyata takhibra haibasu adubu khulak pi wakhallado amukla tapthabai kho mapu mahangna thaujan birabadi Karong mahaksu kariguma khudong thiba amada taramdrabadi phagani da asumna makhoi miya amado awas china khang imung aduda masado thak nikpa yaung leiringai sairak asida mapalomdagi Paite ado prap khulakpi gi mayum tamna chela ami aduga khulakpi tabro tarabadi thong siamuk ta hangdu ai laksari khulakpi na thong ado hangdorak pada Paite ado thongna fana ado mak masado ikheng na lepaga leirami khulakpi na Paite lao chango ibungo mapaldaga kuina lepaga leiragan laklabadi sango asumna khulakpi na Paite ado koksila mahaksu imungda sanglakli thaimaina ibungo Paite nahangna lakliba sibu nayumna nasal nupi amani namana lehoribadubu akibaga phauroidra haibani ibungo nang sidiko Paite na aini adugidi karisu nungsa thibignuda ima amari sal nupi ado saksine lehoriba zat aisu khullasigi kari khudong thiba tarabadi haidina kabo kayadugi makhola du lapthokkhibadagi laksaribasini adu hojik kari tauksi haibano khulakpi ni hektamang apamado aingona haibio aisu sauna khullasigi mateng pangjagi khulakpi adu di wakhal thokti wakhal adu nungsung zanadno adumak lei asumna makhoi miya amado nungthilgi matam supa asi khulakpi gi mayumda adumak laikhri numidang oiram osilakpada amaromdana kamdauri Karong na olaba kabo kayado makhoi nipa ahum lakpa gi manu nipa amagi lusamadu laktuna kholaga puraklaga makhoi kholasidagi yamna lapna na sulaiba umangadom tamna pusilak lebani nipa adugi saru seak khakta ngairi masa sadong singado kabo kayadna loina maksari saba loira matung mabuk adu pik thanduna tumtha khirami tumtha baga Karong gi sakta mado amuk olai matamdi haujin khibana haujikti numidangi pung taret ka tasilakli malia adu mayumda mama na lakribado haujik phau mata mazaru ga adu mak wakhal ngai tana laijari nga sai makhai kabo ga gi makholta khibadigi makhoi anyodisu thong adu sejen alonsan wa manil naikna imungda tumin laijari bani mazaru na ita ima adu bukhudong thibaga taraba sala haibani ngasai kabo kaina kana khongkhibagi makholado khulakpi hoi yadomdagi yamna hangla taida aidi pakhalita maliana ita aisu pakhali bani hausik puri kabo kayado yamna lamna satkre adu oimadu hausik phau lakri basibo ai khoyani khakte yumda leiba tarabra asumna makhoyadu wari sani nei mama thaime adasu makhoi nipa ani ahumna thilakli ibungo aisu le hauragi nakhosu thuna mak khankroko ai bi ma malia ai bi ma mazaru ima laklesi thong siamuk ta hangu asumna thaimaina kanna kaurakpadagi makhoi ani su tari prap thorak laga thong adu hangdu aduga ima karigino asuk thengbirak libasibu ai khoyani di kibadai sasi thak niklabani thaime adu su imungda prap sangga thong adu sejen na lonsan bima na khoisu khangliba natro ngasai makai kabo kayaduna khullasigi lairak khulak phau lakna khonglam laga ai khoina hektamak ngalingai de lakadaba nati na khoisu khanglibadu mangai kariguma khudong thiba tarabadi kabo kayadugi makhyata thawai thagaduribani phare na khoibu sakpu loirabra kadaidagi no deima ai khoidi pakhattana ngasai makai kangada lolaga leiribani thaimaina migi thiside karigi kiribano imungdadi karisu tawrak loida
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯤꯡꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯅꯝꯈꯥꯏꯔꯛꯄ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎ ꯏꯃꯥꯒꯅꯦ ꯍꯥꯎꯕ ꯍꯥꯎꯇꯕ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯒꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣꯁꯤ ꯆꯥꯛꯄꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯝꯂꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯥꯏꯃꯩ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯁꯟꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯃꯐꯤ ꯊꯣꯡꯗꯕꯤ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯌꯥꯗꯨ ꯏꯈꯦ ꯉꯥꯛꯇ ꯇꯩꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯁꯤꯕꯣ ꯆꯤꯟꯕꯥꯟꯁꯤꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯏꯈꯦꯡ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯤ ꯑꯩ ꯉꯁꯥꯏꯗꯤ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯖꯤꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏꯁꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯁꯥꯕꯨꯛ ꯃꯕꯨꯛ ꯑꯣꯜꯂꯕꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯖꯥꯠꯅꯤꯗꯣ ꯌꯨꯝ ꯍꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯁꯥꯁꯤꯗꯤ ꯏꯊꯤꯟ ꯊꯤꯟꯊꯣꯛꯂꯦꯗꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯁꯨꯝ ꯇꯤꯡꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯤꯟ ꯌꯧꯔꯝꯗꯥꯏꯗ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯐꯥꯎꯗꯔꯒ ꯆꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯁꯤꯛꯂꯤ ꯁꯤꯛꯂꯤ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜꯁꯤ ꯌꯥꯎꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅ ꯂꯤꯔꯤ ꯂꯤꯔꯤ ꯁꯤꯠꯂꯕ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯂꯃꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯤꯟ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯝꯃꯤ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯤꯟ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯐꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯥ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯇꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯋꯥꯏꯗ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯅ ꯆꯥꯛꯇꯤꯡ ꯇꯤꯡꯂꯒ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯁꯤꯗꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯈꯨꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯒ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯁꯠꯂꯥ ꯈꯨꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯗꯤ ꯅꯠꯇꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯁꯦ ꯍꯣꯏꯗ ꯍꯩ ꯁꯤꯔꯒꯁꯤ ꯆꯪꯂꯒ ꯆꯪ ꯍꯜꯂꯗꯤ ꯆꯦꯜꯂꯔꯣꯏ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯁꯥꯃꯨ ꯃꯌꯨꯡ ꯌꯥꯔꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯊꯗꯕꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯇꯣꯔꯛꯂꯤ ꯄꯥꯏꯇꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯆꯩꯇꯨꯞ ꯑꯃ ꯄꯥꯏ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯃꯌꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯠꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯈꯪꯂꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯄꯥꯏꯇꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯄꯥꯏꯇꯤꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯣ ꯅꯁꯥꯗ ꯅꯐꯤꯁꯨ ꯊꯣꯡꯗꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯡꯅ ꯇꯥꯛꯅꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯉꯃꯨ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯅꯪ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯒꯗꯕꯅꯤ ꯈꯪꯉꯨ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯑꯩ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯑꯩ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯡꯅ ꯇꯥꯛꯅꯕ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯇꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯁꯤꯅꯤꯡꯁꯤꯠꯇ ꯍꯤꯡꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯄꯥꯏꯇꯤ ꯑꯗꯨ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯒ ꯆꯪꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯨꯕꯗ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥꯔꯣꯡꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯇꯧꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯤꯔꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯅ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯂꯃꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯒ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯃꯐꯤ ꯊꯣꯡꯗꯕꯤ ꯆꯠꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯤꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯇꯤꯟꯕꯗꯣ ꯌꯥꯎꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯋꯥꯔꯝꯄꯨ ꯑꯃꯗ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯂꯕꯗ ꯄꯥꯏꯇꯤꯅ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯂꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤ ꯄꯥꯏꯇꯤ ꯑꯗꯨ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯗꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯆꯩꯊꯨꯞ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥꯔꯣꯡꯒꯤ ꯃꯌꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯥꯏꯅ ꯚꯣꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯟꯊꯔꯛꯏ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯦꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕꯒꯤ ꯁꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯦꯛꯂꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯌꯣꯅꯥ ꯍꯦꯁꯟ ꯄꯗ꯭ꯔꯥꯛ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯁꯥ ꯑꯣꯜꯂꯨꯕꯒꯤ ꯊꯤꯟꯗꯣꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡꯗꯣ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ ꯄꯥꯏꯇꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯟꯊꯥꯕ ꯇꯧꯗꯤ ꯂꯤꯆꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥꯔꯣꯡꯒꯤ ꯃꯁꯥꯏꯒꯜ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯊꯩ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯥꯐꯨ ꯈꯜꯂꯕ ꯆꯩꯊꯨꯞ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯀꯟꯊꯕꯗ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯎꯇꯨꯞ ꯇꯥꯕꯒꯨꯝ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ ꯄꯥꯏꯇꯤꯅ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯡꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒ ꯇꯧꯗꯦ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯑꯩ ꯑꯁꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯃꯤꯔꯥ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯟꯕꯗꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯈꯪꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯥꯏꯃꯤꯠ ꯊꯧꯔꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯃ ꯑꯣꯛꯅꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯏꯁꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯠꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯡ ꯇꯥꯛꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕꯗꯤ ꯈꯛ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏ ꯄꯟꯊꯥꯗꯨꯅ ꯆꯩꯇꯨꯞ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯪꯗꯈꯩ ꯄꯣꯗ꯭ꯔꯣꯛ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯝꯃꯤ ꯊꯪꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯥꯎ ꯈꯥꯃꯤ ꯃꯥꯏꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯥꯒꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯔ ꯂꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯅꯤ
makhut masa pung tek tek laba ado matu jom jom chomduna taibang haksang thaduk lam tapna kabu ko gi saklon na to langli asum na tawra fawba Paite ado liepti makhuna pari ba saura ba saituk aduna taibang sa olak liba Karong gi masa pumba adoda liepalai tuna sapu kan kan sili ado ba haujikti Karong gi masa dam hang kalli ba du sangkhiri taibang sa du mapung phano olak lami hek olak paga kabo ka yadugi paliba yathil ani yaduna Paite ado ko laga lakni langkhri phana sangna paithoi madu ko lam laga hauna khongna ado ma Karong ado mayum mai kai tamna senkhri mayum yausilak labada taibang miyoiba amuk on mahaki makhut makhong tek lurabado pungpha pharaga ado mag lemna yumda hanjin khirami Karong ado angakpagi matawni mahaki masada seliba matik miyai si amaromna Paite ado lauri miyai da masado pop launa tasili ni hakpi sortingi thangna mi kupta phuk launa hagolaktuna akoi bade yengmada kanasu leiba uramde chacha sien khrinisi aisu khajikta da ngaida taibang thawai tharangada ba phari haujikti asengmado khanglabanina aisu makhoida phajana tamluragi aina di haibani mahangna onba soidina oigani haibasi asumna Paite do sigli khulapi gi mayum tamna muk sangsin khirami khunjamiya marsu kabu kaina khongkiba gi makhola do ngehaki mamangda ta khiba sida numidanga oibani thak ningnai masa singado amuk toiba loikhri mayum nina tana layb phauba ngamnadri mahai kang khamakha sangdana lona basiyawi asiga sapmani masimangni thaimai gi mayumna tawri badasu maliyam di mazaru do helabo yadi kabo kayadu gi makhol ta abada sakhumda layramadagi makhoi gi ka da sangduna kang khamakha do fakha duna do maglot khirami thaimai na ihe leisabi masani na kayada ki galli banu nisi hayengwai ahalga oirabadi kidana pakatna soidana siba tari ni makhoisi Sinyagi lamda laiba khul haiba siri sabuk na khongbagi sabuk na landarakpadi toina thuklakhini hausik da haubata ngairi bani kina kigalliba ahoi dahi sakhi jum loisilagi aduga hauna hek sathok phaiduni asumna thaimedi thau sawa sadabi adumak chak adu loisin khirami nakalla maromna kamdauri Karong ado mayum da hanjilak labada mahang ngasai taibang sa ulaga makhoi mamang thonggi phaklang amadi mamang thongado pulap phakhibagi lairamaduda masado mathanada amuksu asau amayawi khari matawno aina tawri basiri hayeng tangari khullasidagi aibu soidana tanthorkadaba aduba hogsik ai sana khangna khullasibu thaduk lamnaga satpagi pangkal adudi yautri pungshon thari sasi hayeng nongan ba phawadi potharaga khanglagi adubu thongamadi phaglangasi mamang thongi pungo khonna leiram yusibo aina tawkhiba soidana oiri madumakti ningsingjaba ngamdri asumna Karong sumasilda sonuna adumang magi horaba imung adu da perp sangkhri phamung adu da long hipi sada thak adumak pothakri mabuk manadu thallabani taibang sa olingai tayong miyoiba ama pumna sakhrabaduda asumna tamyathel khulasi haujikti khulakpi amadi Paite su Paite na mamus sengna aseng pawdamadu tamlabasu makhoi kari pambai dilai makhoi ni hektamak Karong asibu khulasi ki tanthungna basalurabasu taibang saondena khunjamiyam da amuk landarak labadi haibagi wakhalda punglup luptuna lainarani maduna mayamadu pangal thok pangamda khai numidangi matam oisil numidangi matam amade ayung nungthilgi matam animaksi mayumdagi mapal thoktuna bagi tamak wari oine laukhirami nakalla maromna kamdauri Tolen hoigi makholani Tolen sumayumna lengna leizari mapa adu sulang phaida sat khabanina mahangna hogjikte phaigak phaini imungasi yangsinba senaba tabani nongma kangding hakta leiti phatabi amoreng adu mahaki fataba mahailauk kaya do Tolengi mayumdani sanging toini tawribasi mat Tolen adudi makok sari kari pambai tawraga maya sibule fangani haibadu khanbada mahangna makhoigi mayumda mahai singal sangatna bodi kaya tawri yuma sigi manungna sangma ngamdrabasu tamnaba aki akang pirakpadi toina adamak thoi Tolena Lucia nang busak puloy silam labrani imadi kadai lehoba
Lucina Imado Sakum de Lehori Sak Pudi Lucilam Labani and Sang Soup Tum Takadaba Kasik the Nairavani Loiranida Ado Karinoma Hai Haiduna Sang Libani Tolena Karino Hetamak Hayuni Aduboro I Wakalamasum Kanmani Babasu Langpai the Sakri Ado Ima Ibani Yumda Shumak Laibasi Nuaiti Yum the Lairagasum Take Taubayaba Imagi Ibani Peace Havana Pagadra Kalido A Pisa Kolamatang Sankat Pigira Aduna Taurabadi Yum the Shum Laina Peace Haraga Tares and Zakara the Oirabasu Mateng Pangningi Tolena Lucia Nang highly but of the sumi Adu Matam Kazik Tanding Aikuda Kayam Kanuto with Habanoda Pisa called San Babu I should tie Amani San Krekaino I quagi Babaga Tauraga How Ziki Itanda Oirabasu San Mangam Naganida Ugidi I quite a Hauriba Fazaba Using a Sikalagayatamak Salagalori Uzaukaya Hauribasi Maning Ashomda Adu Parini Nanga Singaranga City Nabutin Manungaitavado Karaparabra Lucina Handakti Karima Taukidri Kamai Taukibanu Hangdi Isasi Hidaglang Taksadan of Hakibasunati Matanda Hakibani Ado Matanga Taurak Labadi Nanga Mutang Pasani and Bioko Tolena Dukidi Karim the Kalunada Matung the Karim the Taurui Pari Salo Nangsu Saga the Losina Batauro Loevaga Sum Tiroko Aishu Saglamli Aduga Nasidi Numidang Lai Tawama Tauki Aimung the Sum Tauga Banida Apal the Toka Banati Imagana Koyaniding Antana Adamaktum Loco Lucy su Haipetang Yangonaga Adamak Sakum Tamna Sankri Ashumna Numidangi Saklenado Makoya Humado Hauba Hautabi Tidabi Sami Nabaloiri Luciamadi Tarik Hado Numidang Yamatam Tanzilak Labada Pumapal Makaika Tarak Patado Maktum Takri Tolen Matandani Hauzik Lai Rivasi Mahaki Kagi Lai Polam Tampamadu the Fam Paksangamasu Tai Aduga Mahaki mamangda Wai Piktang Natairaga Maira Makak Thali Mami Sijana Wishan Laimi Tanun Hausikti Kolasi de Karita Udaba Hayang Nongan Badana Karamba Thawai Miril Tagadriba Kanagi Thawai Mile Logadriba Haidana Ying Hauruklami Ihan Han Bada Tolengi Mamita Yam the Kirava Sagong Men Mantadaba Taiwang Sagi Mong the Uri Aduga Ashumasum Laksi Laga Hausikti Taiwang Miwaiba Amagi Sawong Salada Ola Asum Yeng Bada Mamaya the Udri Mami Samkri Aduga Nakalda Amuba Masamana Koyun Inabukum Tauri Bado Taiwang Miyadugi Uri Numidangi Matama Simaktadani Mahagna Uri Basi Hayang Nongan Mada Sigadaba Amuring the Tamai Kraba Ado Maduni Hausi Uri Basi Miwayado Hausik Paubatomdri Imungi Taba in Kankayasu Losinjar Galeri Adu Mahaki Matung Ashida Musin Muba Apikpa Amadi Adubang Inaraga Sati Hayang Sigadriba Nupia Siki Matunda Tolenado Mamit Ado Fatlang Pang Aduga Shor Sang Hontaraga Karimatong no Shiri Imung Dabo Nipia Siki Matung the Inaribla Sibo Yum Lai Uyum Hak Lay Trabasala Kangre the Tauribasi Ontong Kanma Mahainida Amuring the Tauribasi Nangisu Mapu Mahana Nongmadi Nahang Tauri of Patama Yamasiki Laman Komadi Swidrabanico Tauto Yeng Bataridana Aibu Mashivom Tankan Mangambri Yek Sirani Matam de Tangzinkri Angan Mamatam de Yenga Mid a Sihek Wishin Mada Pizan Amubatarina Kankibana Mayek Sing Ubangamdaba Hausik Yeng Badana Mami Sami Oina Uribasi Horen Kudong Tiba at the Toklam Diety Mayek Sing Urakabani Kari Pambai Taudana Nupia Sibukan Siki Asumna Wakalmon Mon Kali Tolenado Kanmayaba Kala Matung Mamai Tangdadi Pambai Amakak Panga Oh Aduna Tauraki I shall seek Nupia Sibukana Vidamakta Lai Afaba Lai Angova Ama Makoyum Masid Tazin the Bayadi Haying Sigadriva Nupia Sikiyumasi Yum Lai Uyum Haksu Mapalang the Tokun Lakri Aina Laya Sitazin Bada Makoy Yimung the Tarai Sang Musungam Lagani Pari Hey Koyum Layo
ताइबंग मियोइबगी सिरब तंजादा मतेंग पांग मंगमगदब खोयुम लायो थोरकलो ngasi aina kauriba amai silon setpa amai ba aina kauriba si nahak pu laklo aigi sangai asigi mapa langda nahak pu laklo nahak na laklabadi aingonda khangala u haugimak laklo ashumna hanjen makut thektuna kaurak labada makhwagi samang matola domda ngau matuma makhak malang panak pairak laga sumang matola sida lepaga laikri Tolen gi masada phauri lai angauba ado makhoi ki mayum yoksilak le haiba Tolen ado yemung asida mamit aduti uisan phuk laun hawala i aduga mapal tamna sumang matola da tamna makhul ado yemung adom dagi mamai ado on ashumna kau duna wahai khiya haiduna thaudarak lami he lai angauba taibang mioi bagi mateng panglibo ngasidi khoyum lai nang i mateng niragedo aina niribasi taibong mioi balaktigi hamai silon setpa athoi ba haibado ai maktana oirabadi nahangna soyina maki mateng pangbiyo ko aina hausiku khiba taibong mioi badugi mayumda satlu nahakti loina makhangli uribani mahaki mateng panglu so matungde inari balai apikpadu nahangna namu nahangna tawduna khudang adu sena pai yum madugi mapalangda soro laktana singthara u aduga hauri khana pango mai kay adomda hoi launa hoi thakro ashumna Tolen asina wahai kya si hai akan balairon masilda sonduna mapala don tamna phu kam khri laigi laironi yauda mafam laibanati mapalangda lairiba angau bulai adugi masada lairola du yaukhri thangna mi kupta lai angau bodo sengmang khirani hayeng sigadoribi nupi asigi sangai mamangda lai angaubodo phutlauna phawdore i mani ngasi lakliba yom asigi atai kanagi yom natti Tolen hoi makhula simakadagi miyamna su yamna phaba mini haidina sonaribi kombire hoi mayumdani kombire mapuroiba amadi masa apikpi ani silibi mauna hamani mapuroibadudi ngantana tumkhri thabagwana salobana masa apikpa phaibok aniado sumlamlaga numidangi imongi thabai inkhang singado losilaga leiramani mahang nga saimkai tawribasi masana khangsedabagi wani asingba tanjaying mushin muba piktak tawbu lai amuba amadi masa siga napsinabagum matungda adoma koin inaraga leiribani mikup asimaktada lai angawado makhoi yum asigi sajingi ahobada phallaunu lesenkhri aduga kumbiragi matungda inariba lai amubadugi manak yauna paisil ami lai angawbasine lakpada lai amubado masado phidring kaw nanghauri matagum kumbire adugi lengbanda phallaunu songkatkhri lai adana songkhalakpada kumbiragi masado khanglumlum thari tugi haidana tawri adubu mapa sari basu mahaki makhul aduna thongzil mapa aduda namaga pai kharino da khangau tune sasi khanglum thara isibo matam de thiengli tumning bagi oiramasu yaida asumna mahaki mareng ban sida lai amuba apikpaduna songkhalaga leiringai lai angawado phalangna paisila ami aduga mayang lina songkhaliba lai amubadugi khudang adu lai angawbaduna tap langna pai sro laktuna singthokna bagida makanna hotnai adubu lai amuba fatabadasu mapangal aduki matikalli lai angawbaduna hektamak laksabadi ngamdi adubu afaba lai haibasina phana fatabaduna kallabasu ngambadi mahausani lai aniyado muknaba yaba muknara matung kumbiragi mayang lendagi amuba lai adu angawba aduna makhut khudang adu tap langna pai sro laktuna yumasigi mapalangda chingthokhirami kumbiregi sumang matola domda lai amubado laktana langi aduga hauri khana paw mai kay domda afaba lai asina hoi haidana dum khoi thakri tanja simakda nakal amarumdana lai sanaribi aing tumna lairibi amuri ngado masadu karigum posak amana laktana ilakpakum long haithara i congratulations phamlamadagi kari mataw no siri mangnidina aina thawai laukraba thawai mingau thagaukraba mana ngasi halakliba sibu kari matawno maside tarai banati
Manglidako, manglida, aina wana honatuna, sana jarambalai, mangilai na haksu, hauri khana pao mai kay yadomda, Thoithoibi, adudi. Nahak amuk han aina sana ba yaroi ko, nahak di mang bumut banay da banina, hauri khana pao mai kay yadomda Thoithoibi banina, aina thajin krib mahayipum bado, mang bataraba, adugun hang na amuk hanagi kulla sige mangda adumak yata adun lai krakadabako. Saida. Masipum na maksi, Tolen, nahag na tawag ngaktan ko. Nahag sumapa siya na ribadi, naraibag pabana. Nahag nga si kauri balayang awasi, bapanggal aduki matikan ba ama oiramani. Kari gumasunam na damba ma oiram labadi. Lay ang awasunam, nahag sunam, nga sige ay nga si magdada. Nakoy imong suyaw na ay natum na mangan mayabani. Pari, nga sidi, nahag na ngamzero, matong samarak layri, ay suliya palay na nakakigani, nang nangambay yabra. Asem na amuring, makoy manggola do the fam, masila muro-murom sono na layringay. Imong atom dagi, mahaki masani pa ato, makong ado sikli-sikli, tuwang ado hangdora ami. Ima, hagsik pao ba kayo dori ba no? Nga saydi kita agyaw na tabani, ay su uyrom-uyrom tauro bani, nakong nga simen sila ka, ado ba ado mag-imagi konjela si haw na tarak padagi, hagolag libasini. Yari ma, nasana suway ko'y karakazi kanbiyo ko'y darabagi. Ima na fataba taurabagi na tabra. Ima na tayo na bang ngamdala na mi na halakpada. Ay ngon na tayo na wadagi. Ko nga si mahaw sana tabagum tikri basi. Ima, kasik tadi wakal tabiyo ko'y dawagi. Nasay ko'y asibo, kangutak ta manghaning labra ima. Asem na hariga masani pa ado. Mamay mamit adong aksangang upay layta, masyal na murom-murom son. Mahaki katam na siyang kirami. Amoreng adu su ikaiboy, masani pa na hairi badudi, yam kaya na kanjelo badi nati, ado makata na sanaroi kan, numidangi matam taramathoy gata silak, ahingi pung taramathoy gata silak matamasida, imong tam na prap sangkri, ado gatumba tim kirami. Nakala marom na Tolen na do, mahang tauri basi, mahaya lekhan, haraw na pankay lalkiri. Hayeng ta siga darabi kumbiragi mathawai merilasi, mahang na kanbi kibasida. Matan na da haraw zay. Ado mahagsu, taurong kaya si loira matung, tumthana bagidamang pamong tam na sangkri. Matamasi magdada, amarom na nakamdauri. Nga sidi, kudong sada ba amana. Lairang ado, kaikel karo badagi, ahingi pung taramathoy tara si pauba. Mayum na halatri, mama nabi amakak numidang wayamgi, kay telo salamdayi matamaduda, kangaw na lektarak na, aroiba oikri, yam na luna tinabi, mama nabi ama oiba na, mahaki mataw mga pang bado, lairang ado suyaw rubani, puloy baloy kibasu kuiri, lairang marup ado, mahak su kay tel karak padagi, mayum na hanjin na, mahaki marup asigi aroy mataw mga mado, loiba fawbu yaw rubana, hausik tada, makoy ni pa amadi ni pina, lairang asibu, mayum tam na tilak lami, kap luba na mamay mamit adusu pungpom pomi, lairang ado, karam na din ngay roy dabano, mahaki potam paminabi, yam na luna tinabi, mama nabi ado, kangaw na lektarak na ado mag aroy ba oy krawaduda, kap na siyamang lak sabada, sumang yaw silak pada. Karino, kanano, sumanga sida, long na taraga layba sibo, ibang ibima, amuk talaw, masi kanano amuk tiyong ulaw. Isa na pa tumaloy ramlawadi, ay di mangli. Asem na lairang ado, kaplubagi ka, amuk to'y baloy krimasado, prap siyang silagay yung lubada, masani pa tumaldo oy ramli, sordi holamdri, ado bulay bak faba amati, angag pagimataw ni, hausik pauba, mihula duti adumak layramli. Lairang ado di lek, lairang ado, kongay kapturai, wantade de kai, masado, laki ba ni pa ni piya niya do na, tomala do bufugat do na, imong tam na pusila asiba ka pangkak oiri, tomala do, nga say nga lingay da, lay na namkiba do na, tolan na tarak palaya do na, hausik da makoy na kang libasini, sumang matulad hok lairang ado, kong na, laykay miyo sing tana ba kita makan na kapi. Isa siri, mati ngamuk ta pang biyo khay na ni, mahang na kapli basi. Mahang na kaplaw bagi makol ta abada, thang na badala iba, matay manaw ani yadisu, ho tagay sen sila ani. Nga sidi mahaw sagi mataw na tri, makoy gilay kaya sige miyo singa dasu,
asiba yawra mali khan leirangi mayum tamna ahinga simaktada tumna hipna roba singado phuk hagun arak sensila ami phuk hagun arak sensila ami leirang na waram pumada tamli masani pagi matawosi asuki matik phibam soksilamli haibadu khangmuna mayamadu su hau tauduna adumak tolen gi mayumna sat khirami khara amana tolhan gi mayumna sat tolen gi mayumna sat abada sumang matol da lepi aduga fana kana kaurabasu takhiri masa masu singadudi tasingna magtong khrabani adubu tolhan adudi haujik phauba tumdi mapalda kaurak lebasi masigi maram mahakti khangi harau monoktuna adumak leijari kalak pen ma fawi tau khodana ai nupi sijakro nahak tabuk sirabadi hayana ikut magna thagi ba poni adu haujik aina kari gi amuk salugani siro nahak ta khara thuna siro ai nupi adu minung silaiten hatok pikhiba nang ta siro toma nang ta siro nahang ni sirabada ai piyalagi asum na masil la son harang mo nok laisari tolhan na do nakal lamarom makhwagi khullachigi khunja khara amadi asum selakpana ahingi pung 12 ga tasilakpa sida tolen hoyi mayum yawrak lami a tolen tabro tolen nupi amana kawi tadi nipa amana amu khonjau thadana kawri a tolen nang mutarab dem to thoglo ai khoi athuba amagi lakpani tabro wahai kya se hai changzilaga makhwagi mamang thongado dam haiduna thilli tumtharoba tolena do phuk laun hawgala mama amadi lucia du sahawala khunja miyamna paldagi akiba pakatpa magaloina na kana kaurak pasida panthadana tolen thonga do hangthore thangnaba khulgi khunja khara leiramlibadu uri maya ai ngasi da kaidoroba kari karama leibagi amukta tamyo maya nipa amana ibungo tomala do siribra sanglibra khangdi mihul phawbdi lehori mahagi aroiba ohori sorry holowri ibungo amukta sasi angapagi matawni ngasi tawribasi pantarabdi soidana sibutari asumna haibadigi tolin mama amadi lusida sinaramlaga thongadu sejenna lon silamlaga adumang mahaki laigi polamadu puraga thanglaba khul lairang khoigi mayum tamna selaklami asum lakpana lairang khoigi mayum adu siyoksin khiba khangaudi sela ga lakpa sida mahangna lairang khoigi mayum yawrakpada Tomalgi masada di pungloi loiri masil mayadu musin masadu sap tinglaga leirami mihul kana songlam adasu haujiki tap thakri mihulgi khongselado tolen tomalgi khudangi mihul pairambado khudang adu thadakri phuk launa hagoda aduga makok adu pai loiri pungloi dana mahak thawai yauramdri pungloi loiri asumna harga tolena do upai leiti makokta makut ha prap thokri aduga thongjil paratu da fam masilda murum solaga leikri angapagi matawni mahang ngasi tawri basi mangedana kari matawna tawri basi ko aina seksina senaram laga kayada kalibu mahino ayong thilgi matamda asumna thawai satpa Tolen ai gidi oja oiriba tolen asiba tawrabadi na haksu ikoi dana aina warak lodrabasu taibang mapu mahang warak lagani do asuk luraba mahaya sibo na hangna khanthadana tawrak liba mahaya si tawrabadi na sagi mangna sana khongna thongna thijabaga pangkak oirabani do asumna hairga tolen upai leiti thongjil paladada makok adu suraga phamjari masagi mihul yauri tabada lairang adu dinga saina adu maglek thakhrabani masadu waruba kariga lairang adu su asiba ga pangkak oikhri lek thakri tilirba miyam aduna mama masagi phibam adu amada amuk yeng mama adu bu laikat nari ta sengnamak tomalado mahaki aroiba oikhri mihul yauramdri ngasai makai aroiba oiramdagini mihul adu kana songlam libado ayong thilgi matamda lai aduna kana nam khibana mahaki sing phana laijarabasu numita phauba thadokna nam khibani maram aduna tomal mahaki thawai kanjarabasu upai laikhiri asibagi khiyata tadra toi tomalgi thawai mirelado makhoigi sumang matolgi khangin phamasi dilepi masa pumbado fi angawba kaya na laitingi makhol aniya du khattuna thongjil mapala phamniba tolin bo yengna tengthana oina kappi
ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯁꯪꯁꯪꯅ ꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯇꯤꯟꯁꯣꯟ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯎꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯂꯥꯏꯁꯣꯜ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗꯅꯤ ꯎꯔꯤꯕꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ ꯇꯣꯃꯥ ꯅꯪ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯁꯤꯈꯤꯕꯅꯤꯀꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯟꯇꯛ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨꯀꯣ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯊꯦꯡꯊꯈꯤꯕꯅ ꯑꯩꯅ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯊꯪꯃꯨꯛꯀꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯎꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯄꯤ ꯔꯥꯁꯤꯟ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯜꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯅ ꯀꯞꯆꯔꯝꯃꯤ